По тропинке, солнышком согретой, вскачь бежало озорное лето. Мяч под мышкой, а в руке горбушка, на носу задорные веснушки. Впереди все травы луговые, впереди все запахи хмельные. Путь зовут неведомые дали, вот и мчится лето без сандалей. Лето, ну скажи, куда ты мчишься? Ты назад уже не возвратишься. По нагретой солнышком дорожке мчалось лето с именем Серёжка. Впереди все травы луговые, впереди все запахи хмельные. Путь зовут неведомые дали, вот и мчится лето без сандалей. Лето, лето, лето к нам пришло, стало сухо, сухо и тепло. По дорожке прямо прямиком ходят ножки, ножки босиком. А вокруг так много-много света, пахнет елью, елью и сосной. Вот бы было, было так же лето, было целый, целый год со мной. Впереди все травы луговые, впереди все запахи хмельные. Путь зовут неведомые дали, вот и мчится лето без сандалей. Вот и мчится лето без сандалей. Вот и мчится лето без сандалей. пе удмурт кылэд. Гуртад сяна уд вераськы соин. Сыӵе вераськонэз ке кылӥсько, котьку солы туж лек вож потӥсько. Анай кыл — улонме нырысь вамыш. Сотэк уд лэсьты мылкыдзэ вамыш. Анай музэн анай кылыд юрттоз, улон сюрес кузя егмыт валтоз. Бадӟым шуръёс кошко ошмесысен, нош вераськон кутске анай кылэн. Умоед ке вала анай кылэд, ӟечгес уд тоды тон мукет кылэд. Соин ик мон тыныд йыбырттӥсько, соин ик мон тонэн данъяськисько. Кому и что от дома вдалеке ты скажешь на удмуртском языке? Когда мне задают вопрос такой, я отвечаю с яростью глухой: родной язык, как в жизни первый шаг, без первого второму не бывать. Родной язык на всех земных путях всегда с тобой, как любящая мать. Реки начало — маленький родник, начало разума — родной язык. Забыв его, предав пути его, ты не поймёшь на свете никого. Вот почему я смолоду привык благоговейно чтить родной язык. Солнышко весело надо мной смеётся, выйду я на улицу погулять. На носу веснушки, конопушки, расцвели весной уже опять. Конопушки, конопушки, рассмеялись и подружки. Посмотрите, конопушка на щеках и на носу. Для кого-то конопушки, для меня они веснушки. И кружу я вовнушки на поляночке в лесу. Дразня подружки, что это такое? Улыбнусь я в зеркальце, не беда. Подарило солнышко золотое, остальное просто ерунда. Конопушки, конопушки, рассмеялись и подружки. Посмотрите, конопушки на щеках и на носу. Для кого-то конопушки, для меня они веснушки. И кружу я вовнушки на поляночке в лесу. Мостиком выгнулась радуга дуга, речка тихонечко гладит берега. Я умою щёчки тёплою водой, крикнет с неба солнышко: ты не зной. Конопушки, конопушки, рассмеялись и подружки. Посмотрите, конопушки на щеках и на носу. Для кого-то конопушки, для меня они веснушки. Я кружу я вовнушки на поляночке в лесу. Конопушки, конопушки, рассмеялись и подружки. Посмотрите, конопушки на щеках и на носу. Для кого-то конопушки, для меня они веснушки. И кружу я вовнушки на поляночке в лесу. Мынам пичи быратэ, монэ туж ик яратэ, ас поназ мар ке мадe, мама, меме, де-де-де. Мынам пичи быратэ, вераськыны быгатэ, атай доры мынӥське, анай шоры улляське. Пичи вынысь ӟеч выны быгатэ ни ветлыны, ӟуч дурысен ӝог дорозь, ӝог дурысен ӟуч дурозь. Туж потэ ни тодэме, кин гуртэ ваиз вынме. Атае мынам шуиз, купеч та палысь сетӥз. Лысен бам кадь синъёсыз, льё ульмо кадь бамъёсыз, анайлэн кадь, атайлэн кадь, вынылэн чебер тусыз. Вынме туж яратӥсько, кокыен пичи быратэ, монэ туж ик яратэ. Ас понназ мар ке мадё, мамаме, меде, деде. Мынам пичи быратэ вераськыны быгатэ. Атай доры мынӥське, анай шоры улляське. Шудонэд мани уно ук, туж уно, шудонэд мани уно ук, туж уно. Жаль потэ ук шудонэд пазяны, жаль потэ ук шудонэд пазяны. Выж вылын гондыр пиед, гондыр пиед, выж вылын гондыр пиед, гондыр пиед. Выкисяк быгатэ султыны, выкисяк быгатэ султыны. Мунёдэ пукон улэ, пукон улэ, мунёдэ пукон улэ, пукон улэ. Аналтӥд но Машее, ой, шуэ, аналтӥд но Машее, ой, шуэ. Слон пиед диван сьӧрын, диван сьӧрын, слон пиед диван сьӧрын, диван сьӧрын. Одӥг но со ӝомыса, эх, луцке, одӥг но со ӝомыса, эх, луцке. Рина, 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 Ри. Кин валлё кутскоз? Мон. Ӧвӧл, мон. Ойдолэ вераськом. Бакча бертӥ яблок питра. Кин сое кутоз, со потоз. Мон. Вера соку. Герман Ходырев. Колыша. Пыдаз бадӟым колыша, кутча милям Алёша. Югъёсмы лэся берто, ури-бери мон пырто. Бызьыса Алёш мынӥз, дыре гылӟиз, усиз. Таш, таш но тас, нырзэ но, дэремзэ но, штанизэ. Бззз, бӧрдэ Алёша. Ух со бадӟым колыша. Анатолий Уваров. Вик-вак, арганэ, вик-вак, арганэ, экты пичи Кирае, йырды солэн кырыхты, йырды талэн кырыхты, киыныд чап-чап, пыддэ лёгы тап-тап.